Юрий Васильев паянтан Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсемпе танах вице-премьер ӗҫне туса пырӗ. Кун пирки калакан указа Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Патшалӑх органӗсен право хуралӗпе тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе хутшӑну йӗркелемеллипе ҫыхӑннӑ ку. Шӑпах ҫак ыйтусене йӗркелесе пырӗ вӑл. Коррупципе кӗрешес тӗлӗшпе республикӑра сахал мар тунӑ. Ку енӗпе йышӑннӑ мероприятисене пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Ене пилотлӑ регионсен йышне кӗртнӗ. Планра палӑртнӑ ӗҫсене ырланӑ. Эпир малашне те коррупциллӗ тӗслӗхсене тупса палӑртас, айӑплисене явап тыттарас тесе ҫине тӑрса ӗҫлӗпӗр. Вӑл шутра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче те, терӗ Михаил Игнатьев. Нумай ӗҫе Владимир Путин регион ертӳҫисен умне лартнӑ тӗллевсене шута илсе пурнӑҫланӑ. Юрий Васильев Михаил Игнатьева шаннӑшӑн тав турӗ, малашне те республика правительствипе лартнӑ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласса шаннине пӗлтерчӗ.